Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ma viewers nonse kuno ku VICC komwe kukuchitika zinthu zabwino kwambiri. Taonani angoni abwera kudzacheza nawo, kudzavina nawo. Kubwerera Dr. Michael Usi, president wa chipani cha wodya zake alibe mlandu. Mawu omveka bwinobwino, slogan yomveka bwinobwino, wodya zake alibe mlandu. Osatiso kufusa Malawi weni kungomva mawu wodya zake alibe mlandu ni mawu omveka kwambiri. Osatiso kuti kutanthauza chani? Hayi ndithu wodya zake alibe mlandu. Wodya zake alibe mlandu lero akupereka mapepala a presidential kuti ndithu izangoti chongu pa 16 September. Ndi ameneyo. Limeneyo akuti movement Michael Usi, president kubwera kwa vice president wa Malawi, amene ali president wa wodya zake alibe mlandu kufika pa VICC. Izimene winaso kuno kuli kule, winaso uyi ali hapa. Chopa weni chopa. Akuti ukataya wodya zake wataya mwai. Ati mwataya wodya kake mwataya mwai.
Anthu ena akuchita udabwa kuti wai Gule wachingoni, wai Chopa, wai Gule wankulu. Magule amenewa ndi amene akuvinidwa ndi anthu ake akumalawi konkuno. Timakonda zinthu zakwathu konkuno, zinthu zimene zili, zinthu zimene timachita tsiku ndi tsiku m'makhomo mwathu ndi zimene zilili, ndi zimene zikuchitika kunoko. Abo MG2 tuwaona a second lady amenewo abwera.
kuti mwachipabwe na wabula sisusi ya chitu iyitu sinchito yonna kuti pabwe na wabula sisusi ya chitu ndi zinthu zonna kuti mapita kosachidwa ikanakhala kuti nali mu ofesi ndikungolembera inali nkhani ina koma ndi zinthu za ndale kuti umatengedwa kumasiyidwa choyambirira ndi chimene choncho chachiwiri mukuna kuti ndinde achakwera never ndizikufana nawo iwo ndi candidate wa Malawi Congress Party ine ndi candidate wa odi azajalibe mulanda ndiye musapange kuchifana chakwera na president then I should look small. Now I am a candidate, I'm competing with him, we are equal ababa. Thank you. Andale siku jendo sita.
Adina mwamba ni kwa Mukuya, Mukanene, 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 Adina mwamba ni kwa Mukuya, Mukanene, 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 Simu naope kuzizira Adina mwamba ni kwa Mukuya, Izo Bela za makolo za chikhalidwe chathu zimene timakhala nazo m'manyumba, zimene timakhala nazo m'manyumba ndi zimene tauzeni akulankhulawo akuonera tauzeni Ai, palibeso zozizira chifukwa kuti boma lathu ndi omweli tikufuna peyo mnyamata wanzeru ngati ameneyu timadikirira munthu wabwino ngati ameneyu kuti peyo tisasangalale achinyamata. Limenero ndinu mulimi kapena limenero ndiye khasu lanu kapena mwina mmagwira ntchito khasu ndi limenero
inu Khasulanu mwalisiya kuti Odia zake alibe mlandu. Yes, nkhani yake ndi imeneyo kuti odia zake alibe mlandu. Odia zake ameneyo amagwira ntchito yekha, amakongola yekha. Odia zake alibe mlandu ikuti kumatumbuka makaponya 40 yanu ino Amalawi okondedwa lachiwiri pa 16 September 2025 apo chonde choyamba kaganizireni za panyumba panu. Yes, pakhomo panu inuyo amenepo ndi pamene pali moyo wanu. Kadzifunseni kuti kodi ndili ndi chakudya ine, ndili ndi pogona nanga, kodi ineyo ndili ndi chovala, chifukwa umenewo ndiye moyo wanu weniweni. Dr. Michael Usi, odia zake alibe mlandu. Mayamba kaya kutukula watu Amalawi enieniwo wafikira mabomo mwao mwenimwenimo kumva mau Amalawi mwenimwenio mabomo mwao Icho Mungu akudaliseni aliyense amene wabwera pano. Ulendo utanyamuka. Choyamba ndifunse amene analembesa ndipo akavota kuvotera Dr. Michael Usi, taibika mikono. Ndifuna ndinene mawawa. Ena azinena kuti wategalichowa mena mapanga drama anategalichowa. Drama akupanga betu kuferanji akupanga drama. Mwauze kuti drama yozionerani muone mene takatere. Let them watch the drama and then see where it's going to end. Bakali pano tayambapo zeni musabwerere mbuyo mupite mukatenge wina aliyense za 50+1 ifetika police kamozi ndikamozi. Chisanko chimene chilipochi si chisanko cha zitenje, si chisanko cha matisheti, si chisanko chogawana ndalama, ndi chisanko cha chikumbumtima. Chisanko cha chikumbumtima. Pakomo pako moyo wako, pakomo panu moyo wanu. Muri apa ambiri mabwera mukuzizidwa.
chifukwa muli ndi chikondi mufuna muone zinthu zosinthika. Amalawi Electoral Commission akandilola kunena kuti izizi nzololedwa ndiye amati kugawa fetereza kwa anthu osauka pompanopa. Ine sizoti yayi kupuni yayi ukapanga ritimu zimezo ndizabwino malingana ndiko kumene koko. Koma zaine munthu osauka wopanda zina amene amakhala kwawo ameneyo ndi amene ndambwerera pano. Sindikubwera kwa inuyo. I'm not coming to you as a politician. Ndikubwera kwa inuyo ngati munthu amene wadusamo mavuto amene ali ndi inuyo. Mulungu wapanga mbali yake wakupasani moyo. Siku likubwera kuti mukavote mukangolakwisa Mulungu simunganene kuti tunalipase mpata. Dziko la Malawi ni dziko lolemera. Chimene chikuvuta nchonena kuti we are not doing things right. Mupeza munthu amene sali accountant ndi wachipani akulolera za ku accounts. Munthu amene fetereza sakumukhuza akulolera magawo a fetereza. Ndifuna ndikupempheni mukhale serious ndi moyo wanu. Musakopeke ndi ndalama zimene muzilandira. Musakopeke ndi t-shirt. Musakopeke ndi kuvina. Mukopeke ndi fusoloti. Pakomo panga moyo wanga. Bali anthu mwana kulapira kupita ku sukulu. Mwana kulapira kupita ku sukulu. Anthu kuhusu mapanga ni zizi akupanga zina. That is why my message ndonena kuti amene sakupanga bwino kuchosa machito kapena kumangidwa akakhala wakunja muthamangisa zita kwawo. Ziwani izi ulemu uli kuti wa aziphunzitsa primary. Ulemu uli kuti kale ine ndili ku primary mumachi kumuona phunzitsa primary mapasa ulemu kama sewe chilichonse za iye zimamuyendera. Koma lero aphunzitsa ku primary mutakufunsa munena kuti kuli mboma momo sukukonza bwanji. Ukakhala nyumba mwa bambo wako umapanga zifuna iwe. Ukakhala nyumba mwa bambo wako umapanga zimene ukufuna. Umayendera malamulo a ndani kodi. Koma ukatulukamo uziyatukwena bambo wako. I want to tell you ine sizatukwena akachakwera. I want you to know my campaign sindinazatukwena chakwera sizatukwena chakwera. Achakwera nani pasa vice president. Achakwera nani pasa minister of state for public service delivery. Udino wa mkuu wa midi ndikuti achakwera. God bless you. Nkani pano sikulipa na chakwera. Nkani pano ndikukonza zimene ndaona ine mboma kuti izi zipweteka anthu. Kandi kuti mukapanda kuvota bwino mboma atu ndili momwemo muli anthu oti kuuzidwa. President achili malipo. Kunali chipangano chonena kuti tiyeni tizipita tizisesa tizikonza malo athu zikupitirira. Ule muli kuti oti president akagamba tipange izi anthu osapanga. Not with me. Ine kunena kuti panga ndi chakuti osapanga undimva. Mwana nyumba kamaelekedwa yokupanga msiya ama ononga zambiri. Chisankho ichi si chisankho cha madama. Si chisankho chonena kuti andipasa 20 kwacha uli zaka 5 akakupasa 1 million kuti ukamvotere ugawe 1 million imene yoyo ndi zaka 5 uone kuti akupasa ndalama zingati pa mwezi. Ungadye chikondi chimene mtakutulutsani kukuzizira chonchi chisazizire
ndipo mulungu akudaliseni, mulungu akhale nanu, mwandionesa chikondi kuno ndi ku Central Region itu. Kuno chigawo chakuti kodi chapakati kuno ndi ku Central Region. Koma pali ponse pamene tikupita ine pakubwera anthu ambiri yake so tusiya moralo okha koma olembesa. Ndibwerezaso pano apita Mutharika sinzatukwana, Amuluzi sinzatukwana, a Joyce Banda sinzatukwana, palibe amene ntamtukwana kapena kunena chipongwe cha ine chizikhala pa mavuto a Malawi. Ngongole zimene zikambidwa ngongole koma kuti anthu alandire ndalama ngongolezo mavuto. Njeni kunena kuti let us do things right. Tikapanga ino azimayi ito amatiposa ifeyo, azimayi akafuna kuphika amachenja mthiko ndikuona madzi ajaphika pa khungu lawo, aone madziwo ngati athetha bwino kuti ayambe kuyika ufa. Zimene ni nzeru pomwe ife mboma ambiri kapena ena angochita zinthu mwachisawawa. Sinzalola kuti president ineyo ndizitukwanidwa pa chanthu. Mapresident ambiri Malawi muno agwa atukwanidwa chifukwa cha ntona kodi uwafatira. Iwe ni president usi ndiye ausi ambiri apita pa inetu ndiye usi ine ndine ndikana ndi usi upanga chakuti ine ai udindo uwa president mpando umene uwu mwini wake ni Mulungu wakumwamba sana mpase wina aliyese mpando ndi wake. Siku lina tizapita ndimabwerezanso kuna kuti lero ndine vice president wa udiaza chande mulandu ndikukulankhulani ndili ndi moyo. Mulungu akuziwa siku lina muzabwera chonchi kandiperekeza kugona kumanda. Before that time comes ndifuna ndipange zimene Mulungu wandituma for Malawians. Komanso kuziwa kuti ndikuuzani chisango mnati mwalephera panga chani ngati Malawi nonse kuti azachoke Malawi munomo ntchito ngayatha. Ntchito yanga singatha ifo kuti ndalephera chisango. Ntchito yanga izatha ngati Malawi onse Malawi muno atazachokemo chifukwa mavuto a Malawi alipobe. Ndikamalola zinyumba zathu muja kumaenda zinyumba zathu kumakhala kuti ndikwathu kumene ndikuchokera ine ndikwavutika. Nyumba zimene zichamo ndakhalamo ndiye ndikalowamo sindimamuna todabwisa pomwe ena bwana ngati iweyo yeye ukalowa amene bwana ngati iweyo bwana wachani. Ine ndisimukuziwa ndakwera ntchito ku adika zaka ndinali bwana kumene kwako umwana nauyamba kalekale ndinapeza kuti ubwana ulibe phindu ngati sulidaliso kwa wanthu. Chaka chino mukamakhala ntchito yanu ndikukopa anthu ena wauza chilungamo akavotere Maiko Usi odiaza achande mulandu ndi Mayi Kresta zitwere. Chaka chino chisango cha chaka chinotu anthu aona malaulo. Chaka chino anthu aona chani malaulo. Ena maduku sauta iwe umanina kuti boma ndilo mweli silisintha ndiye pakati panu pa waiba wekha mawu amene wanje mbenuza bwanji hii obale hii imene onikani ndinati boma ndilo mweli balida kutani lero naima ndikupikisana ndi achakwera ndiye ati unati boma ndilo mweli uti bwanji ine nati president ndi mweli. Basintha chiambire tamuzu bwana Bakiri Muluzi apingu a Joyce Banda apita Mutharika ndi bwana Chakwera boma lake ndila Malawi lomwe boma palibe kusintha boma ndiliki timasintha ndani ndiye mnadiva ndikuti ya president ndiye mwei mnadiva ndati boma ndiliki tono boma ndilo mwei ndi president ndiyo mwezi kufanana. Hoja
kutani? Palibe kutani? Kama president ni manani? President. That is another thing I want to make sure people understand. Mukasita president. Sio kuti mwana naye. Ai. Umakala kuna kuti ifeyo izizi. Siti kuziona bwino. Tefuna titenge uyuyu. Mukatenga Nsena di Malawi. Mukatenga Chichewa di Malawi. Acha kwera tiko lonse ni bwana president. Acha kwera ndiye amvera. Ndikuira nawo ntchito mpaka na tsiku lona kuti bye bye. Ine tukakala president bwana ataona. Kodi ndifuna ndikuuzeni, I want to tell you, sinjerembo tili kuambira metu kupikisana ndapambane ndinetu. Chaga chino kaona chani kodi naulo kwa mama kuti awa Mulungu akati ai maiko usisukala president sikuti Mulungu ananana ya ai koma inu ndine tipange chili chose kuti tiziti sitinalowe ngoma koma chili chose ndana kodi tinapanga ine cholinga changa ndikufuna munthu akakhala nyumba yekha aziti kuuma Mulungu sikulima koma chonchi ndikuti anthu opanda mayina anthu ofutika amene wowo ndi amene ndili nawo pano amene ndi amene ndifuna kuti ndikhale nawo. Nyimbo zotukwana ayi, nyimbo zotukwana chani ayi. Mukaona Amalawi Congress Party, ADPP, UDF, PP onse amene ajawo ndi abale anu, ndi abale anu. Mukalandira kanthu iwo alibe agawireni. Osakani mtima kuti awa ndi MCP, awa ndi ADPP, awa ndi akuti Mulungu wawo ndi utiyo ndimozi. Ndiye ine ndikuna kuti onse ndizalemekeza amene Mulungu wanga musankhe kandi ine kandi ndani ndizalemekeza chifukwa dziko lili lathu. President limodzi nthawi imodzi tikalemekeze amene president atasankhidweyo. Nonse amene muli pano ndikufunirani zabwino zonse. Mayina zitwere ena kudabwa kuti atenga kuti amene wawa amayang'anira mu UTM onse amene anali ma members amayiko akunja. Komanso agwira ntchito mboma zaka zambiri 35 years mboma ngati chief accountant kuona kuti ndalama zikuyenda bwanji. Ndi pano ali ndi masters. Alipo anthu ena pesa maziwika koma ni machine. Anthu anazolowera kuti akaona kuti uyu ndiye president, uyu ndi running mate, akhale anthu amatukutuku, anthu osiwika, anthu otani omwewo ndi amene aonoka dziko. Ndi amene amaonoka chani chitali yaka muzipanda kuchoka timagomera anthu andalama, anthu ochuka, anthu oneka ngati odzidziwa koma dziko lonoka ndani omwewo. Tiyeni tiyang'ane kukonza dziko lathu. Ndifunire nonse mafuno abwino. Ndifuniranso makandidates onse amene tapikisane nawo. Khanzi labwino tipikisane bwino amene Mulungu wamfuna akhale yemweyo. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.